Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 taríke Septembor 2024, buidbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Arobi Vision hóboror surki ókkol. Foktu cóorottú bon goijjíl dé larái basá rifuzi ancto zonor hóbor górot gucciye nofar. Amerikaye Bangladecóre modot goríbou hoiyé ar Ruáingga ókkolólla yó ham gorí zaibou buli hoiyé. UNHCR or Hái Komisinare Bangladecór toitta hókumot loi telefónor sáñte Ruáingga ókkolór babote mocuwara goijjé. Turkiye Mondur laráittú basi Bangladecót aiccé dé Ruáingga ókkolóre modot gorér. Boidecór hóboror surki. Israile lagatar hámela gorér ar Gazzar fosímor kemóttu manúic ókkol dóri loizat asé. Hóboror húlasa. Arkan Foktu cóoror fosímor larái basá rifuzi kemóttu goto Ogos macór 14 taríkot militeri kounsile bon gorí loigiyói dé Ruáingga Musúlman ancto zonor babote aijja Septembor macór 4 tarík foijjonto górot guccílloi honó zugazug nái ar honó hóbor faa nozar buli é kemót táke dé rifuzi ekzone hoiyé dé zana giyé. Kem íbat mazé 5000 lóti rifuzi táke. Mace mace racónor modot dito dé dec boideci tonzim ókkole racón nodedde aijja 8 mac lóti ógiyé gói. Kemor manúic beggún háite loite beci dukkót fori zone kuladheng hálottú mazai besiyóre fuziyáine faledde buli manúic íbaye hoiyé dé zana giyé. Ar militeri kounsilor nevir fouse bon gorí loigiyé gói dé unór bútore só zonor boc 30 bosór óite 40 bosóror bútore ar dui zonor boc 10 bosór óite 18 bosóror bútore buli hoiyé dé zana giyé. Goto Ogos macór 29 taríkot mazé yó militeri kounsilor nevir fouse guli mari masoinna zailla dui zon agat goijjíl buli decóitta ókkole hoiyé dé zana giyé. Arkanor atokbadi mokbagi ar zalim militeri kounsilor mazé soledde laráir zoriya faní ar fúanar honó rasta bái háibar mal ar dabai Arkanot góilto nodedde étolla malor dam odor baáre bari giyói buli decóitta ókkole hoiyé dé zana giyé. Bangladecór toitta hókumotore Amerikaye modot gorí beci sá ham ókkol mozbutor sáñte gorí zaibou buli Amerikar embasi Helen Lafese Septembor macór 2 taríkor din Jomuna TVt mazé hoiyé. Amerikar sorkarore Bangladecór toitta sorkaror buddí dibar uzire mubarekbad zanai ekói fúañre hát milaibar acá asé buli Amerikar embasiye hoiyé dé zana giyé. Amerikar embasidore hoiyé dé Bangladecór házaror uore eskulla fuaindóre Amerikat zaiyóre fonná foribár cúzuk gorí dibou buli hoiyé. Seheti elemor ham goróya hókumot loiyóre Ruáingar hamoré Amerikaye sáñt di Ruáinga ókkolóre Amerika loizaibár hamoré aró baráibou buli acá rakíyoré hoiyé. Amerikaye Ruáingar uore insáni hámdorodi taallukot loi modot gorí Ruáinga rifuzi ókkolór e bosóror racónor thiañ barái diyé buli Amerikar embasiye hoiyé dé zana giyé. Bangladecór buddí dibar uzir Profesor Daktor Jonab Muhammod Yunuse Kosbazarot asé dé 1 miliyonor beci Ruáinga rifuzi ókkolólla Bangladece modot gorédde híyanot Amerikar embasiye cúkuriya goijjé. Aró Bangladecór bútore fottí uggúa decóitta ókkol ettefak ói e decór kanunoré mani decóitta beggúnoré insániyotoré sóolibóu buli wada diyé. Komi sómagar rifuzir taallukotir uzir Filippo Grandiye Septembor macór 2 taríkor din cómbare Bangladecór toitta córkar boni dilot nái dé héndilla ekkán ham gorí faijjé dé híyanot Daktor Jonab Muhammod Yunusoré kol gorí taarif goijjé. Arkanor hálot hóraf óiyoré házaror uore manúic ókkol niyeli Bangladecót aiccé dé hítarar babote kol gorí dorkari mocuwara goijjé. Profesor Daktor Muhammad Yunusore Bangladecót 1 miliyon Rohingya rifujire izzot sommanor sáñte nizor decót wafes di faribólla modotor aros goijjé. Bangladecór rifujir kemot Rohingya gura fuain ókkolólla muúmar zindigi gom óibolla Koumi Somogor Rifujir Ejensittú modot maiggé. UNHCR or rifujir taallukotir uzer Filippo Grandi aiyédde Októbor macót Bangladecót zaibar asé bóli janab Daktor Muhammad Yunusore hoiyé dé zana giyé. Arkanor uttore Mongdut zalem militeri kaunsil ar atonkbadi Mog bagir dormiyanot sokto larái ói, dron ar dhoóñr átiyar ókkol mari cót cót Rohingya ókkol mori giyói ar becá-becí gáil óiye dé zana giyé. Hé laráittu basi Bangladecót toitta sára loi asé dé 1000or uore górwali ókkolóre Turkir insaniyoti hámdordi modotor dháiye Septembor macór 2 taríkor din háiddor gaththí ókkol diyé dé zana giyé. Arkanot asé dé Rohingya ókkol militeri kaunsil ar atonkbadi Mog bagir dormiyanot bon hái giyói. Bangladecór címar hañsát sára loi asé dé Rohingya ókkolólla modotor dorkar óiye dé elakar bútore 980 wá górwalire malor gaththí ókkol diyé dé zana giyé. Turkiye héndilla aró Bangladecót faní uiththé dé héçe modot goijjé bóliyó Bangladecór boidecór uzir Touhid Husene hoiyé dé zana giyé. Bangladecór boidecór uzire aró hoiyé dé Turkiye hár thaimot mazé Rohingya ókkolór yadgiri rakí ham gorédde zendilla dhaktorhánat bicí dhoóñr biyaraimma ókkolóre dabai ocút gorér, héndilla aró modorasa moktob ókkolót moloi ókkolór mací beton ókkol dedde asé bóli Rohingya ókkolé hoiyé dé zana giyé. Boidecór hóbor. Jenin ar Tulkorom rifuzi kemore Israeli fous ókkolé lagatar hámela gorí dozonor uore manúic mori giyói ar zohóm óiye dé hítararé dóri loigiyé goi dé zana giyé. Folostini thoónot goli larái gorí Jenin thoónot mazé zaga loiyé bóli hoiyé. Israele Jenin rifuzi kemot goto bosór 7 Októbor 2023 sonor lóti foittí ekkán zagat mazé Israele hámela gorát asé. Zodi Folostini dhái Hamase ekzon Israeli fous mari féle, Israele dozonor uore am pablik ókkol mari baade dóri loi zagói. Goto buidbar lóti larái cúru gorí Jenin kemottú hámela goróya 14 zon mari félaiyé bóli 25 zon dóri loigiyé goi bóli Israele hoiyé dé zana giyé. Aró gura fuañsó 29 zon moijjé bóli Folostini seheti zimmadar ókkolé hoiyé dé zana giyé. Goto 24 góntar bútore Gazzar fossím faáñttu 22 zon manúic dóri loigiyé goi bóli Folostini bondi gorí raikké dé hítara hóbor hoiyé dé zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya biyággulunore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.